Mic Brinero laga ekta kinishe, wireless mic. Eni time pass na unboxing video ekta banai ase dei. Kini ase etu check kuribole na. Kini ase. Kini pai etu check kuri sabo dei. Acha. Bhitor te ena thermocol para wrap kuri kena ase. And the actual unit is here. Okay. Yate te receiver ekta aro mic ekta dikhai ase hoile moi order kura time te dikha tu receiver ekta ase and mic duita ase. To duita mic thakibo lage. Features khan tu ki ase na kobo de, kile ami tu etu khan la eku expert tu nai. Etu ase. Okay. Kiman ase? Acha, acha. Okay, ini ase dei. Hey, khulile tu. Dan dan. Oi, koa nishina etu sabi. Wah. Etu hawa bon kuribo la karne na etu bi di kena ase. Dam eman komti para paise. Moi less than 1000 rupees, like 980 na 90 na para paise. Mic duita hoise tu. Ini ase. Indicator khan bi bhal para di kena ase na. Mic mute ase, nahole kam kuri ase, etu la ase battery level laga. Aro etu noise, matlab connection laga, middle tu connection la ase, niche tu battery symbol di kena ase etu, aro upor la tu mic tu kam kuri ase nai, connected ase nai, etu laga ase. Okay, etu tu hoise. Okay, etu receiver na, Type C laga ase, Type C. Ami tu etia bi eman purana phone cholai, Type C phone nai moi. Converter ekta loi kena ase, kam kuribo nai sabo. Okay, etu ase. Etu ki ase? Acha, charging karne cable di kena ase. Ki ase duita? Charging kuribo karne duita. Oh, ek bar para duita bi charge kuribo laga na, sabi. USB ase, USB to Type C charging. Etu bi bhal ase de, ek bar para charge kuri dibole. Tate tai khan dikha tu description te dia tu etu ear mask laga tu duita type thakishe, ekta tu ena nahoi kena etu plastic laga nishina thake na, etu thakishe le charta bi ase koishe, hoile bi khali etu di kena ase. Mic test kuribo sa hisab te tu mic tu bhal ase, build quality hoile bi thik hi lagi ase. Okay, time to check. All right. To etu tu ene ase. Receiver etu ase, Type C ase, etu moi laga phone te tu nai, etu sathi laga phone para check kuribo. Ene ase de, eku etu alak para charge kuribo nai receiver tu. Plug in kurile automatic etu battery, phone la battery para kam kura start. Matlab blue blink kuri ase etu na, etia ready to connect. Etu hoise, receiver connect kuri dishe. Etia etu ase de. Mic tu etu ase, power button back side te etu ase. Tu etu press kuri kena rakhile etu sabi power on hoi jabo. Green hoise. Green hoise matlab etu on hoise, aro sabi yate ekta tu blink kura bon hoise, matlab etu connect hoise. Connect hoi jaise de. Ekta tu connect hoise. Etia etu sabi, etu aro etu on kuribo, etu bi blink kura bon hoi jabo. Sabi, both side etia indicator tu blink nakura hoise, eni light kuri kena ase blue. Mani connect hoi jaise receiver and etu mic tu na connect hoi jaise. Tu etu logote para ami voice recording tu try kuri kena apna khan ke dikhabo. Etia etu mic test kuribole ase. To apna khan dikhi ase etu Brinero laga etu mic moi unboxing kuri kena thakia wala tu ase. Tai laga noise cancellation khan kena kam kuri ase, nahoile audio quality kini ase, clarity khan na check kuribole karne ase. Tu etu normal mode te ase, eku tai la noise cancellation khan etu khan eku on kuri kena tu nai. Inia awaz ahi ase de. Yate ki ki aro background laga noise khan ki ase, etu khan moi olop 2-3 minute, 2-3 second karne moi silent hoi jabo, to apna khan huni sabi. To silent mode te boile tu enia ase de, background laga enia noise khan ase. Moi thakia jaga te etia fan bi ena choli ase de, fan na, fan bi choli ase. Aro etu ekla nahoi kena enia ase. Gari la rasta osor te ase ami na. Gari khan ena aha ja kuri ase. Sabi. To huni thakibo apni khan. Na, gari khan aha ja etu khan ase. To awaz tu enia ahi ase. To moi noise cancellation first mode te hali sabo. Aro tai la kini ahibo na, etu ekbar check kuribo. To noise cancellation etu first level te halibo karne yate back te etu power button ase, button etu one time click kuribo lage. Etu click kura time te ekbar etu blink kuribo, sabi apni khan bi. To etia etu first level te ase, apni khan etu awaz huni thakia tu first level laga noise cancellation la audio ase. To clarity kinika ase apni khan hunibo pari thakibo. Second level te hali sabo kinika differences thakibo. Two times blink kuribo second level te na. To apni khan dikhia nishina etu LED tu two times blink kurishe mane second level te ase. Audio etia apni khan huni thake etu tu second level noise cancellation te ase de. Etu kinika hunibo pari ase. Apni khan dikhi ase, moi la piche te gari khan aha ja ase, traffic ase. To kinika awaz ahi ase, apni khan response kuribi. Etu last third level noise cancellation la check kuri sabo de. To tin bar blink kuribo etia. To tin bar blink hoise. To koa nishina etu third level la noise cancellation di ase. Awaz kinika huni ase, piche te gari khan bi aha ja kuri ase na, aro hawa bi mari ase. Kinika differences pai ase na nai, apni khan huni pai thakibo. Comments dibi de. Normal te anibole khali aro ekbar click kuribo lage hoile etu noise cancellation mode tu cancel hoi jabo. To sabi de ekbar blink. To hoise, etia etu normal te ahi jaise. Noise cancellation nai, normal mode te ahi jaise. Awaz tu kinika difference ahi ase, apni khan bi huni sabi.